Dem weş, wext weş, wext rind o, weş ib, xêr ib, ma bi xêr ib. Şima se kenê şar ma, şarê ma? Tey şar ma rey rey ma zon xwu qise kên. Von ma cîr cîron. Ma Zazakî tu ra fom nikên. Şima qey Zazakî ma cîr cîron, Zazakî yona welat a. Nivon ma cîr cîron, ma Zazakî xwu vîra kera ma nizon. Von ma Zazakî tu ra fom nikên. Çi guna o, çi heyf o. Nîyo. Yanî ma ehend, ehend, ehend bî bilengaz. Ma Zazakî qise kên, milet vona ma Zazakî fom nikên. Gel embazon, her wext şima weş ib. Xarpêt ra yona gonî program, yona bernamo newe ma pîyer û pîya. Şima sabêt rind înşallah. Ez kota bername yo embaz ho nusen ha. Ez mecbur a nusena ci ra vona ez kota bernamo ganî, ez kot program ganî. Inkê meni cewabê binus. Era qalê ma, ma çara dest kerd pê, çar mend, zaf ra teno aqil mi do. Ama mi va ya te embaz vo ma Zazakî ma cî cîron fom nikên. Ez vona yo binê gironê xwu bidên ci, yo binê gueş xwu bidên ci, yo binê xem û xeyal xwu Zazakî bicuyên, yo binê Zaza bên kî şima Zazakî mi zî fom bikir. Ez tu ê vona ez Zazakî filon cê, bêvon cê, etê jê fom nikna. Û mi tu ê nivazî kî ez pî nîyoz kî ez kalîk zon Zazakî ya. Ez çîyok zona, ez a Zazakî qal û qise kena, Zazakî vona, Zazakî vacîna. No semeda ey embazê kî Zazakî fom nikên, wa yona binê samîmî, yona binê hes bikir Zazakî, yona binê Zazakî bipaw, bisîn, ew çax, ew wext, yêz rind xwu bid zon Zazakî ser, ez vaj yê Zazakî fom kên, Zazakî mi zî fom kên. Zazakî mi ez yeqîn a, Tirkî mi rindîyer a. Kurmancî mi zî rindîyer a. Çunkî may mi, pî mi Zazay. Ez welat Zazon ra ya. Ewro program ma ganî meyman ma edebîyatçî Îrfan Akdağ o. Aw zî ke yen ma program xwu dest kên pê. Şima zon Îrfan Akdağ, namo bîn iz Laser Ware, aw xwu romannus o, nuştox romanan o. Yo kitabî yo roman Torê Payîz ra şîya vicya. Aw bi nizdê di serr o, romano bîn iz hanuk weşanxano do nizdî ra vijyen înşallah. Ma yo bine serê behs kên. Laser Ware, veng mi yen tu se, embazo ercê kamerayê tu akerdî nîya. Ti amê, ez tu bigiriz kamera ti nasên. A bo a. Ti şuê newi ra lingê xwu tamam bik, ling. E linga kamerayê bo ti çi kêmone etê veta, kêmone yê çi ya qey kamera tu nasên ez tu bigir. Eger tey mi guştare kên veng mi yen tu se Îrfan Akdağ, Laser Ware. Fom ker herhalde, ti pîya şê, tamam veng mi şû ci. Ti newi ra bicerin, newi ra nameyê xwu raşt binusêr, aw qidi bîye. Heton Laser bîyer, ez şima rê yo şîrê Mahmut Ataş û honc name mi vîra şê ezber id. Yo şaîr ma şar Çolîg bîyar Laser ware newe ra bicerin bira, honc kamera, ti amê ra ti kamera ra namê. Vejîr newe ra hê bon ti namê xwu kêm nusên, ti no anê tirkî vona atlama. Ti sera êrzîyên sekên se ê bon. Wisar dîyên ma şîn Hosel byebin nên pa. Deştê ma bîn sur qerqaçikûn kerdên a. Guerd Keşîş ra ma şîn heyûna wevêr la, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Wesar dîyên vir dinya bîn a. Ma cit kerdîyen pê qatir û ga. Varon varên omên lasir la. Ma şîn vir rîd nat dên ta. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Cîrûn ma yo Takuerûn ib yo Tarbasû. Ma subi nên pa ma şew şîn masû. Weş ib yenê Mardin, serdin ib yenê Kasû. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Dîyên wext kapûn û ribêsû. Ma biz berdîyen çere kuryekwarê Ebasû. Cinî herem virêştîyen kerdîyen pilasû. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Qelaçî ûmên dew qela kerdîn tas. Lawikê zarej vatên et meh qas. Elbûni cenên cezmi kotên cemê ewas. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Mehlê ma d bi Hac Ehmed Ebas. Ma verg birnên werdîyen ewkê înî qas. Mallê vatîyen zaf bûnîyen feleq û nas. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Dewê ma duz ib, duz ib arazî. Diwar ûmên hel biz gerên bizî. Seyadûn verdên argwêş pêra tonzî, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Mazêrûn dewê ma girotîyen guezmazî, guevendê Çolîg kerdîyen Ap Nîyazî. Ma dên misafir xwu ewkê kerrazî, duê kerdîyen ma ra bîn razî. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Dewij pîyer zê birûn ib, ne hesed bib ne kîn. Mala Haşêm dua kerdên pîyerin vatên umîn. Guk rind ib şirta vêşayîd merdim bîn vîn, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Dewicû gurê yo bînû dîn, derheq yo gurîd muşere bîn. Vatê pîlû xwu kerdîyen dim şîn, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Wisar dîyên kênê şîn tar şîn darû, neflik guretê derê reng derê marû. Mongûn madagûn dên ma şito rû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Wesar dîyên omên vîng varon, dewicû bar kerdîyen şîn waron. Vîyarnên yo bînon sey biraron, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Qijo mîyon dew id kap kay kerdê pê xarû, ma diwar berdê çeri derê heyd derê marû. Mi vîra nîşin wever qilîş derê garû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Percîyen kerdîyen pê telo çarron, resnên baxçê seyerûn û pîyerûn. Ma dest îştîyen gueş vatîyen dêrûn, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Ma buestû rûmitên ma şîn kerdên kalû. Wextê bîn germ ma şîn kotên gualû. Buestûn rasên ma dên arî kerdê galû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Vor varên vêşên sobê kuelûn, zel cinên dewij ma yib welûn. Lawik vatîyen cîrûn ma yib hemû, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Ma deşt id xewtîyen heyûna şû, ma şîn sêr yenî wextik ma bîn teşû. Şond ma bar kerdên erebê gumyeşû, yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Dîyên aşmê gulû mar bîn reşû, ma qirrim girotîyen şîn mergê vaşû. Çinên kerdîyen patîl pê embazûn başû, mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Wisar dîyên deşt û buk bîn reng reng. Sincû buê dên têr tûr vetêr veng. Gamasê bib germî koşûn navêr yi el şeng. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Ma şîn arîye kerkuet vitîyen pê deng. Owkê derû werdîyen pê wardîyes û çeng. Kuena mi vîr dewê ma, zerrê mi bena teng. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma. Nomê mi Hecî Gurhan, ez şîrûn nusena. Şew honûn xwu di ez deşt û buk id tim gêrena. Wextig ay ruej kuên mi vîr ez nişena bermena. Yen tu vîr çiqasek rind ib dewê ma. Yen tu vîr çiqas rind ib dewê ma, dewê ma. Hela dîyen wesar, ard ben zerguen ken a dar. Kena mi vîr dewê ma hesiro ken war. Mi vîra nişina bira rindê dewê ma, rindê dewê ma. Mi vîra nişna bira rindê dewê ma, rindê dewê ma. Belê, la ser ware Îrfan Akdağ, edebîyatçîyê ma o ercîyaye. Ti di rey amê, kamerayê tu namê, ez ê bon tîya yo mesaj est, in mesaj kom. Ez ameya, von ez ameya Îrfan Akdağ, ti amê ama kamerayê tu namê, ti newi ra bîye, embazo ercîyaye. Hetonêk ti bîyêr, ez ê bon, embaz ma kom est, Şahmûs Basakçî, ti xêr amê embazo delal, embazê bîn şima yê sêr kên, şima eşkên binusêr, ewro program ma, tor edebîyatçî ma, şaîr Akdağ, şaîr, edebîyatçî ma Îrfan Akdağ la ser ware o, ma dewam kên. Belkî fikir şima ez bi somna ez derêq Gaxanê Xarpêt id ha gurîna, ez ewro şîya mon bajar, mon sukê şaristan. Sukê şaristan Xarpêt id hewa serdin ib, aşmê çilî ya. Heqeten ez yo binê tokotmis, yo binê ez têna, mi xwu têna dîn yanî. Ez inê ez vaj, sebebîyê çi, çi nîye, ez vaj, heqeten ma Zazayê bar ma zaf giron. Heqeten ez, Îrfan Akdağ bira, veng tu yen mi se, ez tu rê link, çî ra mir, Messenger ra heyo merheba bikire, tu lez vîn, ez bişaw ija, itya ra ti hey neşkên bîyer, çun kamerê tu nîna. Ha xîret, embaz, ti pîya şuê, Messenger ra mi ra vaj merheba, ez link bêrz ija. Werhesir, yanî yo caw çi tira xerîb ib, kar û gurê çi dahana ben zehmet. Reyna zî ez vaj, tabî kî inê kar û gure de, sponsorê, yanî sponsorê têne madî nîyê, şaş fom meke, ekîb, kom, xebat, en kêm 12 heb înson pîya bixêbt, her yo ca ra bixêbt, dahana rind ben. Welhasil ma Zazayê yo zî xeylek bîwaharî, yanî ma xwu zî yo bînon wahar nivjên, ma ew semed iz gevşê û ma limê xwu zî kên, mesela one. La ser were me kamera îzin nidona tu se şu çî, embazo erciyayê. Şu YouTube ra bîye, YouTubeê tu esta. Şu YouTube ra bîye, ti hes kên şu Messenger ra bîye, vengen tu, bira. Ew semeda tabî kî ama înson wextonek ti dî wendê, hayê xwu xwu bibse, seben yo bini mesela fom kerse çîyo eşkera çîyo Xarpêt id yo şowê Zazon, yo Gaxanê Zazon bimbarek bina. Xwu ver, her kes xwu ver, e roj pawen, şo yen ca. Yanî lazim niken ekstra mesela ez kuçe kuçe bigêr îhtîyaca, ama honc ez binê zona, ini gurê çehetonê dest însono megir, merheba mekir, meşidni, pîya sohbet mekir, ver nişen ez nêz rind zon. Ama ez şima ra çî vac embazên, yanî heqeten wextonok mesela bî meseley Zaza, Zazayon, nêoz bî meseley kirdî, ez xwu emir mi nîguret şi. Ti çi gurikê bikir, miletê ma kird iz awqedê, Zaza iz awqedê. Çi persên, von qey, çi semeda kê? Kom ken? Yanî yona milet ib inî çîyo nipersena. Mesela nivona qey ti Gaxon kê. Nivona qey mesela ti şîr nusên, kitab nusên. Nivona qey ti edebîyat kê. Ya ken, ini gure, gurê kultur şar tuyo se, ti ey vînên eger aw se, koma ken, çi semed ken, koma peynî gurî do, koma vêrnî gurî do. Milet bîn inî çîyo nipersên, hema ca yo bînon ra von, yo şew, nîyo zî yo konsert, nîyo zî yo etkinlik ha bina, edê ma ya şên kom senetçîyo amo, kom şaîro amo, kom edebîyatçîyo amo, şênî guştarê kên. Normalde gereka mesela ona, ama ma di in rehet nû. Ma di in rehet nû, her ca ti siwal ti persên, o siwal iz kên derg, îlla hêm wazên fom bikir. Ha mesela tey von îşte, tey mesela hêt dînayet xo ra çî kên, muhalefetê kên. Tey hêt solcitîyê xo ra muhalefetê kên. Tey hêt kurdebûnê xo ra muhalefet kên. La ser ware, kamerê to akerdî nîya bira. Kamerê xo zaman rind kontrol bikir, qey anibna akir. Nîyoz program ra, çî ra vejîr, newi ra bê, embaz. Nîyoz mi va Messenger ra mi rê merheba bik, Messenger ra ez tu çî bikir, Messenger ra. Veng mi yen tu, Messenger ra bê, embazo erciyayê. Ez a mesajon tu gîne de, çareser mesaj nî. Ha, tamam, tu Messenger ra nuşte, o zaman ez şuêr Messenger, ez tu îja ra bişaw. Yo deqe, Îrfan Akdağ. Yanî safna milet tibse enî çîyon heqîqeten zaf gueş nikên, nipersên, muhîm nivînên, muhîm aw kî kom ni gure ken, ini gure çu çi nû, muhîm don ey gure. Gure eger karo gure kultur, meseleyê Zazona se, o wext çi problem tê çi. La ser bira, ez anika Messenger ra gêrna tu mesaj bêrz. Alo. He. Ama ma o qedir nişen rîye ra, maalesef ti çi gurî kên, îllehîm yo, her kes wazen îllehîm sey herfê Quran hece bikir, ti cir fom bikir. Eger gêrên kî tira yo bahane vîner, yo mehane vîner kî vacir manî gurit ci. Normal înson ma ona qede. Sobna zî înson ma bîne zî est. Mesela pê mesele, pê name, pê dawey Zazon ra tîya gêrên. Aw qede îsra kên, aw qede çî kên, von ma yê xeftîyên, guri kên. Ey zî zafê yin, ini kar û guro oneyîn de paşt nidon, ti eynon persê von qey, von ti xwu rê xwu ser yo guri kên. Ti von qey xwu ser yo guri kerdiş. Yanî ez a gurê babî kalî xwu kena yanî. Ey zî aw qede çî kên, werhasil mesafe vînê. Yanî ez, hanî tirkî vana kısacası, ez kurto kir vacir kî meseleyê ma, meseleyê zona ma, çond von meseleyê zon ma ya, ama in rehet iz nîya heqîqeten. Sek Nurettin, benzer von kî ti sek bikî yo qulp vînên, ew iz vatê kalkon ma, von ti xwu bitirniz, ti sekir, ti sekir, semekiriz, yo qulp cir vînên, yo bend cir vînên. Sebebo kî ti hanî kar û gurê yi kên, inî çîyon zaf persên. Pekî inî kar û gurok ma yê kên, ege yo meşhur, zaf meşhur înson bikir se, yo dernek bik, yo televîzyon bik, yo zî yo senatkaro ma vaj kî zaf ona ti dî star bikir se, nipersên, bî siwal, bî pers, zafê yin don ra şên. Embazên, sinî şima şoy Gaxan Antalya dî, şoy Gaxan edê Xarpêt diz, sade yo şoyê spîgêr xwu ra bik heton edebîyatçî xwu, senatkar xwu, pîyêr û pîya zon dadî ma Zazakî qise kên. Hem iz kom ca ra şoyê Gaxan şima zon, edê Antalya de şima ra Sîwereka rengîn ra bigir. Îrfan Akdağ, kamerê tu honc nîna bira ya. Kamerê tu honc çina, ine kamerê tu qey çina, tê gon ti çî bikir bira. Ti Facebook ra vêcir, Îrfan Akdağ. Hoca sen bir zahmet çık, sen bir bak, beni dinliyorsan, şeyini yenile. Facebook'unu güncelle, güncelle. Güncellemede bir sıkıntı var kesin. Kamera açılmıyor, gelmiyor. Kamerasız geliyor program. O yüzden ben de alamıyorum. Kamerasız yukarı bile alınmıyor. Sıkıntı yaşıyoruz orada. Belê embazên, yanî ez yo bine, tabii ki İrfan Akdağ, ti eşkên Facebook'u güncelleme virazî. Güncelleme, Google'a gir. Bu ne diyorduk ona? Play Store'a gir, güncelleme yap. Sen herhalde güncelleme sıkıntın var. Ya da kameran bir yerde kapalıdır. Ya da bir şey atlayarak geliyorsun hoca. Bir bak, onu nasıl yaparsın? Onu bir çöz. Mîra Serhat ma sêr ken ama ma nêvînê Mîra Serhat tey ça ra ma sêr ken nizona. Werhasil eşkera bîyên tey embaz kişt ra sêr ken, kişt ra. Ez onîna mesela enê telefon mi esta. Enê telefon mi ez onîna ci ra, embazê hêtya ekran mi sêr ken, di hebî qatîyer ez kişt ra sêr ken. Yanî niwazên ez yin vînirî kom falan. O qediz yo çî esta, yo mesela esta. Hen nizana mi ez fam niker. İrfan Hoca, sen Facebook'una iyi kontrol ettin mi? Güncel misin? İrfan Akdağ, nizana qey ti nîyên, wellay kamera tu nizana qey kapat kerdîya. Kamera tu guretîya yanî. Evet, evet. Belki de cep telefonundan, niye olmasın ki? Cep telefonda, konuklarım hep cep telefondan geliyor Sayın Akdağ. Cep telefonla alakası yok. Sen istersen sana yeni link atayım. Yani yeniden bir link atayım. Cep telefonla bir alakası yok. Cep telefonla hep katılıyorlar. Ve hem de çok rahat katılıyorlar. Sen orada ismini yaz, bir şeyler paylaş, atlat, oraya bir daha bas falan. Bir şey atlatıyorsun yani. Bir eksiklik var. Ben tekrar link odur atıyorum hocam sana. Yeni linkle bir bak, dene. İşte bizim meselemiz dil, kültür meselesi her yerde. İnanın, yani bir örnek vereyim. Diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz. Almanca dışında bütün diller yasak ya da yasak değil ama bir şekilde baskı altındaysa, ve diyelim ki devlet bir süreç yaşamış, yumuşamış, birçok noktada artık şey yapıyor, dilinizi, kültürünüzü, hatta seçmeli derslerde, seçmeli ders bile alabilirsin, bu imkanlar veriyorum size diyorsa, siz buna rağmen pasif düşüyorsanız bu tamamıyla sizinle alakalı bir şey. Dolayısıyla eğer ki bugün birçok demokratik açılımdan faydalanmıyorsak biraz da kendimizden görmemiz lazım. Tabii ki biz Zaza milleti halkı olarak apolitik bırakılmışız, bilinçli bir politikayla. Cesaretimiz kırılmış, kendimizden yabancılaşmışız. Bu gerçek var. Şimdi gerçek böyle olduğu için biz devletin yasal olarak da verdiği imkanlardan faydalanmasını bilmiyoruz. Ya da faydalanmasını bilenlerin sayısı, bilenlerimizin sayısı çok az. İşte buna öncülük yapılması lazım. Dolayısıyla bu da örgütlülükle ne olur? Yani dernek olur, kültür, sanat evleri olur, halk evleri olur. Yine toplum örgütlemesinde toplumun en üst kurumu kabul ettiğimiz siyasi partiyle olur. Galip Koçan, bira şewitiz baş, tiz xeyr atî, serçavan, heval erciyayê. Şems Ersöz, xoca ti xeyr ame, sarı çiman ser ame. Şems Ersöz, hocam hoş gelmişsin. Başla göz üzerine gelmişsin hocam. Değerli hocam Şems Ersöz'le program geçen seneden beri düşündük ama nereden başlayalım, nereden falan diye hep böyle. Şems hocam daha çok felsefeyle ilgileniyor, dinlerin tarihleriyle ilgileniyor. Hatta dinin hukukuyla da ilgileniyor, epey de analizler yapıyor. Çok değerli bir aydınımız ama maalesef birçok değerli sanatçımız, kültür insanımız da olduğu gibi Şems Ersöz hocamızı da sermaye ya da muhalefetiyle, iktidarıyla o kesimler görmemezlikten, duymamazlıktan geliyorlar. Sistemlerini duymuyorlar. Çünkü niye? Vicdanıyla yazıp çizdiği için. Yine yazdığı, ele aldığı konular biraz ağır. Özellikle biz Zaza kesimleri, Kürt kesimleri ya da muhalif kesimlerin bir kısmı okur yazarlığı, eğitim düzeyi belki el vermiyor. Bir de o kesim Şems Ersöz Hoca'yı anlamıyor. Biraz da anlaşılması için Şems Ersöz Hoca biraz sanırım benim gibi biraz böyle halka çıkmak lazım. Yani halka inmek lazım. Gerçeğimizle yüzleşmek lazım. Yani sırf sitem etmek değil. Yani mesela ben halka iniyorum, halkın içine giriyorum, sorularını dinliyorum. Gerçekten nedir, niye böyleyiz falan. En azından onlardan dinlerken biraz da anlayışla karşılıyorum. Hatta konuşmaktan çok daha fazla dinliyorum, anlamaya çalışıyorum. O düşüncelerin perde arkasını da aslında nereden geldiğini, neler demek istediklerini de anlamaya çalışıyorum. Ve birçok noktada da kendilerine de hak veriyorum. Ama kendileri de bizim çalışmalarımıza hak vermeleri için beklentim oluyor. Ama şunu çok net görüyorum ki çok emek ister, çok çaba ister. Dedim ya, korkutulmuşuz, ötekileştirilmişiz, yok sayılmışız, inkar edilmişiz. Dolayısıyla neredeyse Türk eğitim sistemi bir askeri düzen, disiplin içerisinde bir eğitim sistemi olduğu için eğitim verirken de, biz eğitim alırken de bu beş parmağımız bir araya gelmiş, sopayla dövülmüşüz yani, dayak yemişiz, öyle eğitilmişiz. Bu devlet önce bizleri korkutmuş. Önce devlet, hani dinde biliyorsun, Allah'ın korkusu, cehennemin korkusu ve cennetin nimetleriyle insanlar eğitiliyor. Öyle adapte ediliyor dine. Devlet, bağlı bulunduğumuz, vatandaşı olduğumuz devlet ise daha 7 yaşında okula başladığımız günden itibaren dayak atarak bize, kimi zaman dizlerimize vurarak hocalar dizlerimize vurmuş, kimi zaman beş parmağımızı bir araya getirmiş, sopalarıyla bizim tırnaklarımıza vurmuşlar. Velhasıl bizi böyle büyütmüşler. Dolayısıyla büyük korku da var. Tabii ki bizim toplumumuz bazı isyan değil ama isyan olarak adlandırdığımız kimi kalkışmalarda ayrıca büyük sorunlar yaşamış. Dolayısıyla bir korku imparatorluğu üzerinde var bizim insanlarımızın. Bu sebeple yani kimilerimiz belki buradayken kendimizi tanımamışız. Analarımız, babalarımız bizim gerçeğimizi, kimliğimizi kısık bir sesle bize anlatmışlar. Daha sonra kendimizi farklı fraksiyonlarda, farklı siyasi cephelerde tanımaya çalışmışız. Ve onlar da kendilerine göre bizi bize anlatmışlar. Dolayısıyla böyle bir sorunumuz var. Evet, Tarih Lola diyor ki, kendi kültürüne, felsefesine, tarihine, diline düşman bir topluma devletin bir şey yapmasına gerek yok. İşte acaba tam olarak öyle midir? Biraz da izah ettim. Yani biz daha 7 yaşında, siz de yaşadınız sanırım bunu. İlkokula başladığımız günden itibaren devletin sopası hiçbir zaman başımızda eksik olmadı. Maalesef böyle bir devlette büyümüşüz. Bu da bir gerçek. Önce dedelerimiz, nenelerimiz birçok sorunu yaşamış. Daha sonra da bizler de önce devlet tarafından korkutularak büyütülmüşüz. Evet, Laser Ware, ne oluyorsa bilmiyorum. Deza se beno ez nizona ama ti seke nikin tey neşkin bir. Laser Ware bana WhatsApp'tan yazmış. Deza maalesef olmuyor. Bir, evet, defalarca geliyorsun bu aşağıya, olmuyor. Bu olmayan tek şey var. Laser Ware, olmayan tek bir nokta var deza. O da kameran açılmıyor. Yani kamerayla gelmiyorsun. Bunu bir şekilde kendi e-mail adresin mi diyoruz, hangi şeyinde mi, oradan halletmen lazım. Bir sıkıntı var sanırım. Bir sıkıntı senden kaynaklı var. Ben burada personele bakıyorum yani. Konuk olabilecek kişilere bakıyorum. Herhangi bir insan engelli değildir. Ne kamerası, ne fotoğrafı, ne herhangi bir şeysinde engel yok. Tekrar kontrol ettim. Yani öyle bir engel zaten hiçbir zaman yapmamışım. Olur ya bir yanlışlık olmuş falan diye. Herhangi öyle bir sorun yoktur. Benden taraf öyle bir sorun yok. Yani bu cephede teknik bir sıkıntı gözükmüyor. Ne varsa senin cephende var Sayın Akdağ. Sayın İrfan Akdağ, Laser Ware olarak sosyal medyada tanıdığımız bir edebiyatçıdır. Ez to rê payîzê şîya, biliyorsun, bir romanı var, çok güzel. Okumayanlara öneririm, okusunlar. Zazaca. İkincisi olarak da bir hikaye yazmıştı. Ödül almış bir hikayesi vardı. Ve ikinci romanı yayın evinin baskısında artık. Yakında okuyucuyla buluşacak. Dedik hem geçmişini hem işte yeni çalışmasını biraz konuşalım. Boş geçmesin. Gündüz gittik, Gaxan için çalıştık. Akşam da böyle bir zamanı değerlendirelim. Mücadelenin kendisi böyle. Zamanı iyi değerlendirmek. Onu yapalım dedik. Maalesef şimdiye kadar kamera sorununu halledememişsin Sayın Akdağ. Evet, evet, o dönem, Tarih diyor ki o dönem öyleydi. Tamam ama bugün 5 sınıfta seçmeli derse girin diye yalvarıyoruz, olmuyor. Sanat diyoruz, olmuyor. Dil diyoruz, olmuyor. Kitap diyoruz, dergi diyoruz, olmuyor. Evet. Bunların önünde şu an devlet engel değil gerçekten. Hepsine, yani hatta birçok özgürlükçü hareket dedikleri, herhangi birimiz bir dergi çalışması yapalım, destek verin, belki ya ne gerek var der. Ya işte şiir kitabım var, baskı falan. Ya işte şimdi programımız dolu. Bir bahaneyle reddederler bizi ama şu an benim yaşadığım Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde herhangi bir hikaye, roman, dergi, ne bileyim, kültür sanat çalışmasını yaparsan Kültür Bakanı buna bizzat onay veriyor. Çünkü devlet de kendine göre büyüktür. Bu tür şeyleri kendisini yıpratmayacağını bilir. Dolayısıyla yol verir. Ama bazı amaçları büyük, kendileri küçük örgütler var. İsim vermeyin, yani genelde de böyleler. Ya kendi yandaşı %100 olacaksın ya da sana yaşam hakkı yok bu alanda. Dolayısıyla eğer ki kitapta, CD'de, single'de, dergide çıkarırsan, iyi bir şey olursa bizimdir derler. Onları da sağa sola vatandaşlara satar, kendileri maddi imkanları, kendilerine maddi imkanı yaratırlar. Seni de görmezler, senden fedakarlık isterler. Ama sen ufacık bir düşünceni özgürlükçü bir birey olarak ifade ettiğin zaman, bu genel böyledir. İnan ki bu Zaza hareketinde de böyledir. Orada sen bencilsin, orada sen yaramazsın, orada sen artistsin, bazılarına göre hainsin. Yani her damgaya eğer Kendilerine göre sana bir şeyler, çamur at, izi kalsın, böyle yapıştırmalarla sen suçlusun. Maalesef böyle bir özgürlükçü anlayış, böyle bir özgürlük anlayışı kimseye de özgürlük de getirmez ki getirmemiştir bugüne kadar. Acı, dert, keder, fedakarlığın dışında bir şey de getirmemiştir. Evet. Maalesef öyledir. Yani başkalarının kitapları onlarca baskı yapar. Biz bütün olmayan imkanlarımızla emek verdiğimiz, hem çalışıp geçinmek zorunda olduğumuz bir gerçeğimizin içinde kıl kanat geçinirken de gerçekten büyük bir emekle çıkardığımız dergiler olsun, kitaplar olsun, CD'lerimiz olsun. Bir de kendimiz bunu tanıtırız. Tanıttığımız zaman da biz artist oluyoruz. Tanıttığımız zaman da biz kendimizi beğenmiş oluyoruz. Biz tanıttığımız zaman da biz kendimiz için olmuş oluyoruz. Maalesef böyledir. Evet, maalesef böyle. Mehmet Akdağ, İrfan Deza'yı bekliyoruz. O defalarca geldi, kamerası açılmadı. O yüzden de böyle Zazaca başladım. Türkçe yorumlar görünce Türkçe çevirdim. Ali Güneş, ti xêr amê biro delal. Şima pê mi vînen îtya, one afîş çi yo? Gaxanê Xarpêt o. Ez yo binê ona tipya şina hêt qijê xwu, hêt xuartê xwu, wexton ma zaf germin ib. Wexton ma şo ruej semê azadîya xeftîyên her çî ma gureti xwu çima, ez yo binê awata şina. Ez onîyen ini gurok ez di aşma xwu ser kina, heqeten iz qil qanat, sirf înanc, sirf înat, sirf îstek, waştiş est, ez a bina sere, zaf partî qirşêkê ke marjînal est, neşkên ber sere. Çi partî, kom per beno bib, namê yin çi beno bib. Zaf partî qijkek est, heta partî est, şora sero partî. Yo roj neşkên yo vendiş bide, yanî basın açıklaması von ya, neşkên ê gurî bik. Ez ama şo roj semê di heb gaxonon a, ez nika mon şar da, ez şina daweton nona ru, ez şina gêrina milet, ona afîşon nona ru. Heqeten iz mesela yo tenê yo çeku iz behs nêken. Ma vaj yo radyo behs bike, yo Radyo Akdeniz şima zon Antalya de behs kerd, ez xwu şiya mîyerkon 2 saet mi guştarê kerd. O mîyerik iz, yanî heqeten iz semêd mesele kurdan yo kitab yona qalin est. Xwu cuwa verna şoreşger û merdim duyarlî wê radyo. O merdim mesela heq reklam iz mi ra nêguret. Xêj ey çok behs nêkerd. Yanî ey ganî meseleyê zon ser zaf çîyon id îtirazê kên falan. Eyn iz esla behs nêkerd. Heta zafê yin pêd inî ey telefon kerd, paşt inî gurî medên. Heta zafê yin înşallah inî gurî nişen rîye ra. Heta mi yo re nuştî ve, belkî zafê yin ona dua kerdên va ya Rebbî, ina dewlet yo rez inî, ina gaxon iz, hanî, qedexe bikerên, yasax bikerdên. O qidî yo raştîyê ma di ma o qidî gurî ber serê. Xarpêt de şima zon yo caw serdin. Mi êr nuşt. Sinî serdin, zimiston diye serdin nû. Xarpêt xwu ra serdin. Xarpêt raştê azadîye ra serdin. Yo ca o qido. Xarpêt binê raştê Tirkîye yo. Raştê înkarbeyîş Tirkîye yo. Xarpêt yo caw çetin. Ama Xarpêt yo caw germin. Sinî germin? Şar ma wo, miletê ma ya. Çiqas serdin biz, eger ti raşt nizdî, raşt merheba bikir, qeder, qîmet yin ra bêşk vajir. Binê muhafizakar, binê ona mesela ma vaj mîyel xwu çî serê. Yanî mesela Zaf Xarpêtij von welat mi, sorun mi, mesele mi welat çin a, mesele mi nizona, mesela ma vaj bayraq çin a, mesele mi nizona inî çin a, ê çin a. Yo qisimî zaf muhafazakar, mesela ez ê tor yo embaz nişta ro ma qal kerd, şar Palî. Wiz Face mesela ci ra rê çekuyon, namê ez mi vacir. Çekuyon Zazakî nusen, şîron tey, îşte YouTube ra tey, rêca ra tey, kilamon tey, hîkayon neşir ken pelê xwu. Re rê Tirkî, re rê di çeku Zazakî nusen. Yo saet tor ya nişta ro. Meseleyê yo siftîyin îtîqat dînî bi. Yanî meseleyê verîn ê ya. Bo yo merdim ona ti dî vûn hêşyar, yanî duyarlı Tirkî vûn ya. Enî merdim id bîle ona qidê yo nizdîbîyê esta. Von ma ina dinya vîyerina şina, ma pîyer şên bin erd, sifte von mir muhîm ino. Yanî mesela gorê inî embaz, tabî kî îtîqat dîn înson ma zaf muhîm. Gorê inî embaz eger yo mesele bibi se, gereka dînî yo mesele bi yanî. Ma xeylê qal ke mi va embaz, meselê ma meselê zon a. Bu mesela ina xebat ez kena çi partî, çi dernek, mîyon çin a. Honcê ti yo di saet wanî eynî mesela bo. Yanî qey ona, qey ma mesela sifte nivon, dîn ma êdî ma, ma xwu roj pon war nimaj kên, ma zekatê xwu don, ma şên hec, ma her çî xwu don, ine yo gurê ma o, hanî manevî yo pêr ma o, ama yo madî pêr ma est, çî ma o, zon ma o, kultur ma o, urf edêt ma o, tuê dînayêt ma, îtîqat ma qedexe serê nî gurî çin kî yanî. Yanî yo milet 24 saet dînayet nikina. Cuyeyîş est, xebat esta, kultur est, semê cuyeyîşa gure est. Inî pîyer est, inî pîyer iz farz. Mecbur ti mexêf ti non nibin kî. Ti zon xwu di yo dêr guştarê mekir, ruh tu rehet nibe. Ti yo şîr guştarê mekir, ruh tu rehet nibe. Ti zon xwu di, waştîyê xwu di, mayê xwu di, wew birê xwu di qal û qise mek, ti rehet qise nikên. Ti zuar don xwu. Ez a vînena ti hey tol mi tirkî qal kên, ti hey zuar qal kên. Ez tol tu tirkî qal kena, ez zuar qal kena. Meselê ma, meseley zon a, hela ma qey meseley xwu di ma tim tey şerton, şurton, tey nizdîbîyon erzên îhtîyaca. Mi mîsal da, mîsal mi va yo dikon ti akir, seba ku perê qezenc bikir. Çîyê tu verîn esas çi yo? Kom cawk rind, milet qerebalix, ti eşkên zîyed pere qezenc bik, esas tu aw nî? Va ê. Mi va pekî farz bikir, ini dikon hanuk ver yo, ver yo ce yo merkez do, o qedo kî guero ku tu ona muhafazakar, hêt dînayet ra onê na meselon ra, aw qidî yo ca. Ti semê nonê xwu ca dikon kêna no nikêna? Von ez kena a. Yanî peron dana zîyed qezenc bikena a. Ê mi va bira yanî, mesele zon ma zî ona yo mesele. Yanî tey merdim ma ra êst çep, tey merdim ma ra êst raşt, tey merdim ma ra êst, mesela ma vaj kî yeqîn xwu, îtîqat xwu dînayet id çin. Ama merdim ma yê, zonê ma pîya qal kên, wertax ma wertaxî yo bînon ê zonî. Kultur xwu ma wertaxî yo bînon ê. Yanî ma gereka semê zon xwu beş pîya qal û qise, pîya yo şot, pîya yo dergî, pîya yo kitabî, pîya yo partî, pîya yo dernegî. Ini hêt ma yê millî yo, miletbîyayîş o. Înan bikir îqna bi, yanî postê aw mi ra pêr guret ber daliqna dikon xwu yaz. 10 heb iz dawetîye guret, yo tena semêr xwu ya guret, 10 heb iz va ez dono deston embazon. Yanî itya ra yen çi yen, aslında mi waşt çi vacir, dêmaka çi bixêft, çi mon milet de, pey aqil yin, pey îtîqat yin zaf key bû. Ti yo bini zonayê xwu bidi yin, yo bini zî yin guştarê bikir, yanî sucdar mekir, guştarê bikir se, ti eşkên yo ling ver şêr, eger nîyeb se zehmet. Belê. Embazên erciyayên, programa êr meymon ma Îrfan Akdağ ama Îrfan Akdağ neşka biyar. Belê embazên. Semê Gaxanê Xarpêta, Türkçe bir özetlersem, bu ayın 30'unda bilmeyenler için, daha sonra gerek YouTube'da, gerek yine bu yayın şu an Twitter'da da canlıdır. Orada izleyenler için söyleyeyim. Bu ayın 30'unda Munzur Düğün Salonu'nda Fevzi Çakmak Mahallesi'nde yapılacak. Saat 18 akşam başlar. 4 saatlik bir programımız var. Program konuklarımız, kadro, gecenin kadrosu, gerçekten birçok siyasi güç, siyasi partinin bir araya getirmediği kadar kadrosu var. Şimdi başta Şehri Bingöl Tiyatro Grubu ve yine ben kendim de söz yazarlık yaparım, biliyorsun, şiir kitabım var, biliyorsunuz. Kendim de sahne alıyorum. Edebiyatçımız, bugünkü program konuğumuz Sayın İrfan Akdağ var. Yine edebiyatçı, yazar Mehmet Tüzün Dersim'den gelir. Yine eğitimci, şair Yusuf Sarı Bingöl'den gelir. Yine şair Ahmet Çiçek, aynı zamanda Maz Est dergisinin de yazarıdır. Kendisi de Bingöl'den gelir. Yine sanatçı, Dersim'in sesi Zeynep Kılıç sanatçımız Dersim'den geliyor ve yine söz yazarı sanatçı Murat Çiçek, Yunus Kapağan arkadaşlarımız da Bingöl'den gecemize katılacaklar. Aynı zamanda Mahmut Ataş Paloğlu. Mahmut Ataş, biliyorsunuz, Antalya gecesine de hanımıyla gelmişti ve bende bir kuruş para da talep etmemişti. Gidiş gelişini de, yani konuklamasını da kendisi karşılamıştı. Benim ismimi yazma ama ben yine, dedi, çocuklarımla geleceğim. Eğer orada bir şey düşerse üstüme, bir çıkar bir sahnede bir şiir okurum. Yoksa ben bu sefer izleyici olarak gelirim, dedi. Kendileri gelir. Evet. Peki ne vaziyette şimdiye kadar sponsorluk yapan herhangi bir vatandaş çıkmadı. Üç tane Sarıcanlı kendi köylerimden. Üç tane Sarıcanlımız, hatta dört Sarıcanlı. Biri 50 euro, biri 100 euro, etti 150, biri yine 150 euro destek çıktı. Toplam 300 euro bir destek gelmiş. Yine Sarıcanlarımızdan bir arkadaşımız da, ben paylaşmışım, 400 euro bir sponsorluk yardımında bulundu. O 400 euroluk kısmını daha halen teknik bir sıkıntıdan dolayı almış değilim. Yarın pazartesidir. İnşallah alabilirim. Onun dışında herhangi bir maddi destek yok. Evet, durum bu. Yani Elazığ Gaxanı gerçekten her Zaza'nın dayanışmasına ihtiyacı vardır. Arkadaşlar, zaman zaman oluyor ki biz bazı çalışmalar yapıyoruz. Kimimiz diyoruz ki şu falan partilidir. O parti benim partim değildir. Dolayısıyla ben öyle bir etkinliğin başarılı olmasını da istemem, dilemem. Öyle yaklaşırız. Ve zaman zaman deriz ya biz kültür sanat yapalım, bütün partilerde mesafeli olalım. Ama partiler bizde mesafeli oluyorlar maalesef. Bu deyişimiz gerçek de olsa ama gerçek hayatta işler farklı yürüyor. Bu da bir gerçek. Yani biz kendimizle mi çelişiyoruz yoksa biz doğru bir şey yapıyoruz da hamurumuz mu böyle yoğrulmuş, gerçekten anlamış değilim. Yani dün de söyledim, biz kendimiz yaptık mı işte kimileri bunu kasıtlı olarak, artistik olarak değerlendirir bu çalışmaları. Durum, vaziyet bu. Evet, şimdi desteğinize ihtiyaç var gerçekten. Yani bu işi işte maalesef mecbur kalıyorum. Diyorum ki ben yapıyorum. Niye mecbur kalıyorum? Çünkü birileri halen bir yerlerde çekiştiriyorlar. Ben bunun sesini alıyorum. Ben bunun dedikodusunu kulağıma geliyor. Birileri beni çekiştirirken bu beni çekiştirdikleri kişiler de beni arayıp söylüyorlar, falan kes böyle böyle söylüyor. İşte bu nedenden dolayı defalarca basa basa açıklıyorum ki, bakın, diyorsunuz ya, bütün siyasi partilere mesafede kalalım. Kültür sanat çalışmalarına evet, biz herkes, hepimizin elinden geleni yapması gerekiyor diyoruz. Siyasi çalışmalarda ihtiyaç var. O çalışmalarda aktif oluyorsun. O çalışmalara çelme takmak için başka şeyler uyduruluyor. Yani biz niye bu kadar birbirimize yabancıyız? Biz niye bu kadar, daha doğrusu kendimize yabancıyız? Ben anlamış değilim. Yani bu, beni izleyen herkes bilir ki Kaan TV YouTube kanalı ya da işte gerek Twitter ve Facebook kanalı şimdiye kadar bana hakaret yapanları da ben programa çağırmışım. İnanın bu böyle. Ben hiç kimseye, kimsenin fikrinden, yaklaşımından dolayı herhangi bir sansörüm de olmamış. Olmaz ki, doğru bulmuyorum. İnsanlar konuşa konuşa birbirlerini anlayabilirler. Birbirine ambargo koyarak değil, birbirimizi sosyal medyada engelleyerek değil, birbirimize sosyal medya üzerinde tartışarak, laf atarak değil, birbirimize samimi olarak, tartışarak, konuşarak yine kendi konumuzu koruyalım. Yine herkes kendi olduğu yerde kalsın. Fikriyle, zikriyle nereye hizmet ediyorsa yine etmeye devam etsin. Ama biz buna rağmen birbirimize açık olmalıyız. Konuşabilmeliyiz. Bakınız, yani ben bir örnek vereyim. Şimdi pratik yapan insanlar, çalışan insanlar, sürekli yazan insanlar, sürekli konuşan insanlar, sen o insanların ne mal olduklarını az çok analiz edersin. Az çok değerlendirebilirsin. Çünkü sürekli bir şeyler yazıyor, sürekli bir şey konuşuyor. Gizlisi saklısı yoktur. Ama bu sosyal medyada öyle piyasada insanlar da var da, kesimler de var. Hatta çok büyük konuşuyorlar. Hatta belli yetkileri de var. Ama iki cümle yazmıyorlar. Ama iki kelime etmiyorlar. İki kelime konuşmuyorlar. Sen dolayısıyla ne hizmet ettiğini, ne yapmak istediğini, amacı ne, ne yaptığını da çözemezsin. Halk çözemez. Şimdi bir örnek vereyim. Türkiye'nin mevcut Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan 24 saat konuşuyor ya. Daha önce Sayın Demirel öyleydi. Daha önce Sayın Özal öyleydi. Neredeyse bütün siyasiler öyleydi. 24 saat konuşuyorlar. Burada konferans, orada açıklama, orada ekonomik toplantılar, şurada bakanlar kurulu, burada milletvekiller, şurada il başkanları, şurada ilçe teşkilatları, orada kadın kolları, orada gençlik kolları. Her gün bir sorun. Orada borsacılarla her gün işte dini heyettir. Yani ne kadar kurum var, her gün bir yerlere misafir olup orada ülkenin gündemiyle, gidişatıyla ilgili açıklamalarda bulunuyorlar. Ve kendi fikirlerini açıklıyorlar, kendi pratiklerini açıklıyorlar, kendilerini övüyorlar, karşıtlarını eleştiriyorlar. Ama sürekli bunu yapıyorlar yani. Sen neler yaptığını, neler hedeflediklerini, neler yapmak istediklerini az çok %80'ini çözebiliyorsun. Ama öyle birileri de var böyle söz, adları dernek, adları parti. Hiçbir yerde konuşmuyorlar, hiçbir etkinlik yapmıyorlar, hiçbir pratikleri yok. Onların işte hatta parti yetkilileri kimlerdir, kimler değildir. Hatta bazıları parti başkanları kimlerdir, bizim gibi çok aktif olmayanlar. Halkın haberi yok misal yani. Apolitik kitlelerin haberi yok. Hatta öyle partiler var, kitlelerin o partilerden haberi yok. Bırak onların başkanlarından, yetkililerinden. Dolayısıyla bir de böyle bir taraf var. Şimdi bu kadar gizli saklı, bu kadar kendi içine çekmiş, bu kadar kendi içine kapanmış, bu kadar kendine büzülmüş, bu kadar kendini her şeyden soyutlayan, dış gören, dışlayan ve üstelik bunlar kendine çok temiz, çok pürüpak olarak da birebir konuştuğunda böyle anlatırlar. Ya var mı öyle bir dünya? En azından milyonlarca insanın yaşadığı bir ülkede, milyonlarca sorunların olduğu bir ülkede sen konuşmasan, açıklama yapmasan, yazmasan, çizmesen, buradan oraya, oradan oraya koşturmasan, kim bilir sen ne kadar dürüstsün, ne kadar değilsin, ne amaçlıyorsun, hedefin ne, projen ne? Kim? Herkes kendi ekmek derdinde. Herkes, kimse tanrısal bir varlık, öngörüye, zekaya sahip değil ki senin iyi niyetini, senin dürüstlüğünü, senin piro paklığını bilsin. Sen çıkacaksın böyle ortaya. Ne yaptıysan, hangi adım atıyorsan onu ısrarla, ısrarla tekrar, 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 tekrar dile getireceksin, göstereceksin. Israrla halkın gözünün içine sokacaksın işte. Millet o zaman belli bir kanaata varır. O zaman seni değerlendirir. Maalesef işte böyle davranılmıyor. O yüzden ben şöyle düşünüyorum. Bu kesimler ya diyorum ya iş bilmezler, bu kesimler ya samimi değiller. Ya gündemleri, ajandaları farklı ya da iş bilmiyorlar. Başka üçüncü bir şey bulamıyorum yani bunlar hakkında. Dolayısıyla bu da bir gerçek. Bu bana göre, bu benim değerlendirmem, bu benim fikrim, bu benim düşüncem. Ve sanırım ben de bu toplumda kopuk bir birey değilim. Ben böyle düşünüyorsam, yani fikirlerim böyleyse toplum demek ki belli bir yüzdesi böyle düşünüyor. Yani ben de toplumda kopuk biri değilim ki. Canlı bir insanım. Her gün halkımın içindeyim. Yani ben mesela birçok yere gidiyorum. Birçok siyasi partinin ya da liderinin ya da işte isminden kimsenin haberi yok. E şimdi nasıl haberi olacak? Kimse, dedim ya, tanrısal bir öngörüye, bir görüş değil mi? Görmeye sahip değil ki. Kimse tanrısal bir zekaya sahip değil ki seni her yerden, her hazır nazır, her yerde seni bilsin, etsin. Sen dürüstsün, çalışıyorsun, amacına kilitlenmişsin. Kim seni öyle bilir? Sen piyasaya çıkacaksın. Sürekli ısrarla, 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 ısrarla davanı anlatman lazım, kendini anlatman lazım ki birileri bilsin ki sen neredesin, necisin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun. Sabri Pamukçu, şayê to weş bo, ti xêr amê. Cumali Karaman, şaîrê ma, nuştox erciyayî, ti xêr amê. Fatma Dalgıç, ti xêr ameya, şayê to zî weş bo. Biz kendimizi tanımamışız ki yabancılaşalım. Evet, bir de öyle bir yorum var. Tabii ki biz kendimizi tanımamışız ki yabancılaşalım. Aslında biz o kadar yabancılaşmışız ki kendimizi hiçbir aynada görmüyoruz yani. Yani hangi taraftaki aynaya bakıyoruz, aynayı kuran biz değiliz. Aynayı başkaları kurmuş, biz o aynada kendimizi görmeye çalışıyoruz. Ayna bize ait değildir. Yani geçiyorsun, misal, bu ayna misalinde söyleyeyim. Bir karavanın içinde yürüyorsun. İşte mağazaların vitrinleri var. Her önünden geçtiği mağazanın camı da kendini görüyorsun. Ama o mağaza camı ne sana aittir, o mağazanın içi de sana ait değildir. Sen sadece orada yürüyen birisin yani. Şimdi biz de aynı yaşayan bireyler olarak, toplum olarak biz kendimize yabancılaşmışız. Biz bazen o mağazaların önünde geçerken o vitrin kirliliğin içinde kendimizi görüyoruz. O vitrin kirliliği içinde görüyoruz. Ya da başkalarının bize tuttuğu ayna, kirli aynada kendimizi görüyoruz. Kendimizi öyle tarif ediyoruz. Dolayısıyla kendimize çok yabancılaşmışız. Evet, ben madem ki İrfan Akdağ arkadaşımızla bu programımız kendisinin kamerasının acizliğine uğradı, gelemedi. Sizler de eğer ki şayet weş ve Musa Sone ambazo erciyayî, son weş. Siz de eğer bir talebiniz yoksa, bir link atayım benzeri bir görüşünüz yoksa, isterseniz ben programı burada kapatayım. Başlarken güzel bir şiirle başlatmıştık. Yine bulsam bir şiirle kapatayım diye düşünüyorum. Bugün Sayın İrfan Akdağ edebiyatçımızla bir sohbetimiz olacaktı. Maalesef defalarca geldi. Kamerası açılmıyordu. Kamera açılmayınca aşağıdan yukarıya ekranı da alamayacağım için maalesef kendisini programımıza katamadık. Bu vesileyle ben bir neyi bulsam, bir şiir mi bulsam, evet, bir şiir bulayım, bir şiir paylaşayım. Sanırım görüşlerimizi biraz açıkladık. Ez zê von kom şîr esta, ez e şîr biyar ver. Çoy şima weş bo inkê ra. Eger hetonî şîr qedê şima ço waşt, mi ri link berz, o qedê yo waştê şima bibse, ez vînen. Ez tahmîn ken ina şîr. Yo hon nexşen bîya ti kuçê zerrê mi ra vîyerta. Sê bacaron giredayon, sê horon tîyenon koton, sê lêf pêl adîr aluzîn xeyalon tu. Ti hîn eyê xu nî, yê hîn eyê tu nî. Nomê tu ben paşnome kuçon tengon id, ben na hera evîn. Bîye xu ti inê pîyerinê, pîyer inê tu nî. Xayînê sê kutikon selxonon lawena tarît, virisnê bena derg. Gurzî qedexeya hîn ziwon lal ra. Tebên yo ayeta vînbîyayê nîyon pêl mistehefît. Ti nisinasnên, merg nisinasnen tu. A niben girê tu bîn çimon id. Kuarçim nivênên, kergueş neşnawên qoxî sêkuron Homê. Ti bên yo hon nexşîyen pêl sîsperikon id. Bacar ben teng, luecin bîyedumon monên xeyalon tuj, bena derg virisnê merg. Ti rêçê guên, yî buyê guên gên bîn piston asmîn waştît. Astarê tu rişên pêş şod, tarî ben paşnomê tu qoxê kueyon id. Ti eyê Lola nî, Lola hîn eyê tu nîya. Huyayîş tu ginen awkê varonîr sêr kerron ra, pêser agerayîş qedîyen. Heskerdiş ben yo bomba deston tu d, ti onên sê sekrat kueyon ra. Erj onyayîş merg kîryen, ti bên tarî hîn zurmat, ti eyê xu nî, hîn ti eyê xu nî. Tin êdê xu nê, çi weş wenda. Ez re re kuna pa, yani takılıyorum. Diyorum, Tahir Lolo, sen hani yazarken tabii ki standart olarak birçok öneri, eleştiri olabilir. Ama okurken duygularını çok iyi ifade eden bir şairsin. Tabii ki şairler politik olmuş, politik şairler dünyada hep var olmuş. İçinde bulunduğun durumla ilgili mutlaka şairler, yazarlar, çizerler kendi dünya görüşleri, inançları doğrultusunda mısralarını, içlerini dökerler. sözlerine, tavırlarına, davranışlarına. Bu tabii bir şey, anlaşılır bir şey. Ama biz kendini sanatçı gören, şair gören, aydın kesimleri maalesef biraz da şanssız gelmişiz dünyaya. Yani biz omuzlarımızda hem siyaseti, hem dernekleşmeyi, hem partileşmeyi, hem dergiyi, hem yayın evi, hem gazeteyi, hem radyoyu, hem televizyonu, hem sosyal medyayı, hem çalışıp geçinmeyi hepsini omuzlarımızda taşıyoruz. Dolayısıyla hepsinden bir yerinden tutmak durumunda kalıyoruz. O yüzden de bazen fikirlerimiz bize ait olmayabiliyor, başkalarının fikirleri olabiliyor. Biz bazen birkaç yıl sonra bir arkamıza baktığımız zaman şunu diyebiliriz: "Yaptığım iş doğru, keşke şu davranışım ya da şu şeyim olmasaydı, bu eksiğim olmasaydı" deriz sanırım. Samimi bütün insanlar bunu söyler. Hepimizin eksikleri var tabii ki. Ama şiiriyle, sözüyle, okunuşuyla her zaman benim takdirimi almış. Bunu da her zaman açık söylerim. Kimler ne düşünürse düşünsün, ben hep inandığımı söylerim. Tari Lolo çok güzel şiir okur. Evet, duygularını şiirle daha iyi ifade ediyor. Evet, Fatma Dalgıç, bugün biraz daha sitemkarsın demişsin. Evet, biraz sitemkar oluşumun nedeni aslında biraz belki de pratikteyim. Biraz böyle her şeyin dört dörtlük olmasını hayal eden biri değilim. Hayal etsem bile bu hayalin gerçek olmadığını, olmayacağını, olmayabileceğini, hele bizim gibi kendisine yabancılaşmış toplumlarda biraz zor olabileceğini bilebilecek kadar az çok kendimi yetiştirmişim. Ama tabii ki bir pratiğin içindesin. Yani mesela nasıl diyeyim? Ya şimdi bir dereye gidiyorsun, susamışsan ilk dereye yetiştiğin zaman ne yaparsın? Derede su beklersin. Yani oturup avucunla su yudumlarsın. Ama su o arada su olmaktan çıkıyor, katran oluyorsa dereye sitem edersin. Dersin, ben bu kadar çabanın içinde ta susamıştım, nereden geldim, nereye? Seni su biliyordum ama sen meğer katranmışsın. Bir çeşmeye gidiyorsun, çeşme gördüğün, farz ettiğin, o çeşmeye gidiyorsun, kurumuş. Yani şunu demek istiyorum, bir pratiğin içindeyim. Gerçekten de ben şuna inanıyorum, bu dil, bu kültür, bu halk için bütün fedakarlıklar değer. Bütün her şey değer. Her şeye rağmen değer. Ama bu halk adına burada, yani adına ne dersen de, işte gerek aydını mı dersin, yazarı çizeri mi dersin, partisi derneği mi dersin, TV'si mi, radyosu mu dersin, partisi mi dersin, ne dersin de, bunlar daha ister istemez toplumun önünde belli iddiaları var. İddiaları var. Bunlar bir şekilde senin çalışmalarını daha rahatlama, daha rahat bir çalışma yürütmen için ön ayak olmaları gerekirken, yani araya bir fikir bile yürütebilirler. Bunlar insanı yalnız bırakıyorlar. Peki diyebilirsin, ya Macir, sen yoluna bak, bunlardan bir beklentin olmasın, biliyorsun zaten böyle. Ama az çok biliyorum da bu kadarı da olmamasını isterdim. O yüzden yani ben halka hiçbir zaman, hiçbir zaman halklara ve halka sitem etmem. Sadece çözümleme yaparım. Nedenini ararım, söylerim kendimce. Ama halk adına bir yerlerde bir köşeleri tutmuş bazı temsilciler mi, kendilerini öyle en azından ifade ederler. Bunların böyle davranmaması gerektiğine inanıyorum. Tabii ki o yönlü eleştirilerim oluyor. Zaman zaman bu eleştiriler sitem bir sitem biçiminde dile geliyor. Ben genelde yapım gereği eleştiri yaparken inkarcı bir eleştiri tarzını asla esas almam. Ötekileştirici, kırıcı, bölücü eleştirileri asla yapmam. Samimi eleştirilerde bulunuyorum, sitem ediyorum. Öyle diyeyim. Evet, şoy şima, şima kom waxt, kom dem, çi ser, çi ruej, çi şo, çi aşm, çi hefte, kom waxt, wexto ez belkî şima anik vîdeo sêr bikir, ez weş nêb, dinya di nêb iz. Kom, çi waxt, inê program sêr bik, o waxt yê weş û selamet ib. Înşallah şima sinîk von kom waxt inê program sêr bikir, şima o waxt yona binê, yona çeku, yona wirdi, hendê yo pindik, hendê yo tuzba, hendê yo serê dêrzîn dahana zêd zon xwu bisîyên, zon xwu ra hes bikir, zon xwu bisrast, xwu bisrast înşallah. Pîrû waxt şima, her waxt şima weş û war ib. Ben Zazayım, sen geç geldin. Diyorsun ki mikrofon sana lazım. Ben daha sonra programları izliyorum. Yani öyle sesle alakalı bir sorun, anlaşılmayacak bir durum yok. Mikrofon ben almıştım deza. İnan ki mikrofona da para verdim, kameralara verdim. Daha iyi kameraya da uzak yakın göstersin. Bütün bu çabaları yaptım. En sonda kamerada belli bir noktaya geldim ama mikrofonlar alıyorsun. Yaka mikrofonum da var, takılma mikrofonu da var. Bunlar bir şekilde bu sistemde şey, ya yankı yapıyor hocam, ya değişik sesler birbirine karışıyor, uğultu yapıyor. Konsantrasyonu da bozuyor. Ya da karşıdaki konuğun sesiyle birbirine karıştığı zaman da yankı yapıyor. Programda sonuç alamıyor. O sebeple ben mikrofon kullanmıyorum. Hetonî reyna sege Fatma Dalgıç va, hetonî reyna bimonê weşî. Xo vîra mekin, gaxanê Xarpêt, gaxanê şima pîrû pîya wahar vecên. Şima sey nuştoxon eşkên çekuon binîsir. Koma eşken nuştê ma vila bikir. Koma eşken Xarpêt de duestî embazî est, vacên uca yo gaxana bina, şuêrên gaxan, şuêrên gaxan, şuêrên gaxanê xo bimbarek kên, însonê ganî nê kar nê gure de wa îz bîyo binê moral bikir. Koma eşken nuşte binusir. Vac ona yo kar guraw ben bêvengê heton çi waxt şima qey yo tek ra veng nêvjyen. Yanî her kes tey çîyon eşken bikir. Ez şima ra nî çîyon pawin, bimonê weşî, hetonî reyna şima pîr û pîya, hetonî deqe mi guştarî kerd, sîyer kerd, çi qisûr mi vatê mi bise, ez şima ra uzr xwu wazen, her waxt şima weş ib, holek şima est, holek ma est, holek zon ma est, holek iz ma yo mileta kihon, yo mileta verîn. Belê, ma nalên, ma kalên, ma tey çîyon lemê xwu kên, la hema ma est, ma hey von. Hema ma est, holek iz ma zî est, baba ya ma zî est. Her waxt weş.